Gasat iti Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Elsa, dinak man pakibibiangan iti biagko, ha? Ha? Saanta pay nga agasawa ngem mannakibiangka la unay. Gapu ta napategka kaniak, Marlon. Kaayan-ayatka. Isu a natural. Bagaanka no adda ti saan a nasayaat nga ar-aramidem. Apay, dakesak aya a tao tapno ibagam ti kasta kaniak, ha? Ay! Diak kayat ti mabibiangan, Elsa, ha? Isu nga ulitek ti imbagak. Dinakon pakibibiangan. Aramidek ti kaykayatko. Ala, wenen, Marlon. Aramidem ti kaykayatmo met. Ta saanka a pakibiangan. Ket aramidek met ti kaykayatko, ket pangngaasim ta dinak pakibiangan. Ay na, nalabes metten ti ar-aramidem iti kaayan-ayatmo, sika, Marlon. Apay kadi manen, Nanang? Naammoak ti imbagbagam kenkuana. Ay na, awan ketdi a ti ammom. Ay na, diak ngarud kayat a pakibibiangannak, Nanang. Saankami pay nga agasawa. Ngem madlaw a mannakibiang la unay. Gapu ta kayatnaka nga yalikaka. Napategka kenkuana. Isu a dildillawennaka no adda ti ar-aramidem a maikaniwas. Ay, nagpapadaanyo amin a mannakibiang. Kas iti nakunak, anakko, napategka kadakami, isu a pakibiangandaka. Gapu ta saanmi a kayat a maisagmakka. Kas met iti imbagak, Nanang, ammok dagiti ar-aramidek, isu a saan a rumbeng a pakibiangandak. Naibus kadin ti arak ken pulutan, Herman? Ay, wen ngarud, Marlon. Ay, umutangta pay a dita. Ay, wen a. Saan a bale. Ta awan met ti utang ta saan a nabayadan. Husto ka, Pards. Good payer ta met a. Kasano no agsubangkayo manen iti nobiam, pare? Gapu iti panagin-inummo. Binagak ni Elsa a dinakon pakibibiangan, Pards. Kinunak a dinak unay pakibiangan gapu ta saankami pay met nga agasawa. Ania? Kasano no maupay ti kaayan-ayatmo ket makiwinnaswas kenka, pare? Adda kenkuana dayta na. Saan a bale ta lalakiak, Pards. Agbirokak manen iti sabali dita. Elsa, balasangko. Adda kadi kayatyo nga ibaga, Nana? Madamagko man laeng, balasangko. Anakko ni Marlon, ngem parikutko ti kinamammartekna. Ket kayatko a damagen no talaga nga isun ti kapkapnekam. Wen, Nana. Adu ti mangdillaw kaniak, gapu ta apay kano nga isu pay laeng ti innayatko ket mammartek met. Idinto ta nakaadalak. Dayta ngarud ket ti adda iti panunotko, balasangko. Napateg kaniak ni Marlon, Nana. Isu a kailalaak. Kayatko nga yalikaka. Barang adda ti pagbaliwanna, ngem dinak met denggen. Ay, dayta ngarud ket, balasangko. No bagbagaak, siak pay ti ungtanna. Ay, anian ni Marlon aya? No ania la unay ti raman ti arak a dina maliklikan. Sa ket kanayonna nga ibaga a diak kano pakibibiangan. Kasta met laeng ti kanayonna nga ibaga kaniak. Ngem uray dayta ti kanayonna nga ibaga, kanayonko a dillawen ti panagbarbartekna. nagte-text kaniak, Marlon? Ken apay a dimo sungbatan dagiti awagko kenka? No kasdiay, ammomon a makumikomak. Apay, ania't inaramidmo kadi? Ta dimo nasango ti uray la ag-text koma sagpaminsan. Apay, NBI-ka aya tapno imbestigarennak, Elsa? Ania? Kinunak met kenka a dinak pakibibiangan. Aramidek ti kaykayatko, ket aramidem met ti kaykayatmo. Agayan-ayatta, Marlon. Ket ania't serbi ti relasionta no saanta a kailalaan ti tunggal maysa? Ay, ayat-ayat dita. Ania? No kasta, dinak ay-ayaten? Isu kadi nga uray ania't ibagbagak ket dinak ikankano? Ha? Sungbatannak, Marlon! Sungbatannak! Elsa. Saanka a makasungbat. Kayatna a sawen, ket ubbaw ti panagayatmo kaniak. Isu a nasaysayaat ngarud no ipaayko ti wayawayam. Tapno birokem no ania ti husto a kayatmo nga aramiden iti biagmo. Nana, nagwinnaswaskamin ken ni Marlon. Ania? Diakon maanusan ti aramidna, Nana. Ken mariknak a dinak kailalaan. Isu a kinunak, nasaysayaaten no agwinnaswaskami. Tapno birokenna no ania a talaga ti kayatna nga aramiden iti biagna. Ay, anian ni Marlon. Sinayangnaka, balasangko. Sapay sika koma ti kayatko nga agbalin a manugang. Napategkayo metten kaniak, Nana. Ngem awan ti mabalinko no dinakon kayat ni Marlon. Ay, sapay koma ngarud ta makabirokka iti lalaki a kas kenka iti ugali, balasangko. Agyamanak unay, Nana. Ket saankayo nga agdanag. Gapu ta saankayonto pulos a malipatan. Sinayangmo ni Elsa, Marlon. Dika ket agyaman ta inayatnaka. Ania? Napintas, nasingpet ken di adal. Adayo a nasimsimpa ti biagna no maidilig kenka. Ngem ania pay la ti sapulem kenkuana? Mannakibiang la unay, isu ti diak kayat kenkuana. Ania? Saan a bale, Nana. Gapu ta adda manen ti kaayan-ayatko, ni Christy. Nagpintas ni Christy, Nanang. Ania? Insukatmo a dagus? Ay, wen a, Nanang. Apay, kapuy daytoy anakyo aya? Ay, anakko, pangngaasim koma. Isimpamon ti biagmo. Bumakbaketakon, ket diak kayat a kanayonak nga agkonsumision kenka. Elsa, sika met gayam dayta? Marlon? Ket kumustakan ngay? No siak ti damagem, addan sabali a nobiak. Isu nga agsapulka metten iti sabali. Talaga kadi nga awan ti ammom nga aramiden no di ti mangpasakit kaniak, Marlon? Saanka met a pada tapno ibagam a mangsapulak metten iti baro nga ayat. Ha? Ammok nga imbabak la unay ti dignidadko gapu ta saanak a maka-move on iti napalabasta. Ngem diak met mapabasol ti bagik gapu ta sika ti nangisuro kaniak nga agayat. Ngem sika met gayam ti mangpasakit kaniak. Ania? Ngem ala a, saan a bale. Ammok a makalipatakto. Ket sapay koma ta naragsakka metten iti biagmo. Pangngaasim koma met, Marlon. Liklikamon dagiti gagayyemmo. Amangan no mapasuboka no isuda ti kanayonmo a suroten. Ay, Nagpapadaanyo aya a babbai. Dayta la makibibiang iti biagko ti ammoyo nga aramiden. Gapu ta napategka kaniak, Marlon. Diak kayat a maisagmakka. Ammok ti ar-aramidek. Ammok a liklikan ti dakes. Naannadak met a. Uray kasano ti panagannadmo, no ti barkada a sungsong, naasideg latta kenka ti peggad. Isu a pangngaasim met koma ta agpanunotka. Nagadu la ketdi nasasawem. Pangngaasim, Marlon. Imbes a sayangem ti panawenmo iti pannakibarbarkadam, manggetka ketdi. Ay na, huston, Christy. Nabannogen ti lapayagko a dumdumngeg kadagiti nakaad-adu nga ibagbagam. Ay, makaammoka ngaruden, Marlon. Makaammokan iti biagmo. Siguradokayo kadi? Mapantayo idiay sentro? Wen, kunak la ngaruden, pare. Mapantayo man met uminom iti bar. Mayat nga agpayso dayta. Isu ngarud a kinunak a mapantayo, Pare Marlon. Ngem, mano laeng ti kuartak ditoy, Pards? Saan a parikut dayta. Isu ngarud nga adda ti gayyemtayo a manager. Wen ania. Ngem, mabarbartektayon, Pards. Saan a bale. Ta kabaelam pay met ti magna, pare. Sabagay met ketdi a, Pards. Daytan ti ibagbagak kenka, anakko. No impangagnak koma idi, saanka a naipasungalngal iti gulo. Nanang, pagaasiyo ta tulongannak koma. Diak kayat ti mabalud. Diak ammo no ania ti aramidek. Ammom met nga awan nagadalak. Isu a diak ammo ti aramidek. Pangaasiyo, Nanang. Awaganyo ni Uncle Armando ta agpatulongtayo kenkuana. Nanang, awan ti basolko. Pinanawandak dagiti kakaduak gapu ta diakon kabaelan ti bagik. Isu a siak ti napabasol. Ala, bay-am, anakko. Mapanak idiay balay ni ulitengmo. Ta mapanko damagen no ania ti aramidentayo. Dayta koma ti pangnakmam, Marlon. Namin-anon a binagbagaanka, ngem awan met a pulos ti ipangagmo. Christy. Saan kadi nga umdas dagiti pammagbagak kenka? Dagiti pammagbaga ni nanangmo. Awan kadi a pulos ti simmeksek dita panunotmo? Napasubok laeng, Christy. Awan ti basolko. Dayta ti kanayonko nga ibaga kenka. Piliem a naimbag dagiti pakigayyemam. Ta amangan no isuda ti mangirubo kenka. Ket pimmayso ti ibagbaga. Wen ngarud. Ita laeng a mamirisko. Pangaasim ta pakawanennak koma, tulongannak. Diak ammo, Marlon. Ngem kasla maum-umaakon iti dayta nga ar-aramidem. Ania? Ngem ala, asikasuem pay dayta parikutmo nga umuna. Sakbay a panunotem ti maipapan kadata. Dakkel a gulo ti nakaipasungalngalam. Isu a nadagsen met ti inkasoda kenka, Marlon. Uncle. Ket, ania ti planom ita? Pangaasim, Uncle. Tulongannak koma. Ikarik nga apaman a marisut dayta parikut, agbalbaliwakon, Uncle. Sapay koma ngarud ta agbaliwkan, Marlon. Panunotem a bumakbaketen ti inam. Maasika koma kenkuana. Dimo ik-ikkan iti pagkonsumisionanna. Agtrabahoka, ta sika ti manggen para iti masapsapulyo nga agina. Ta saan a rumbeng a sika ti bibiagenna. Wen, Uncle, ikarik dayta. Ala, dika madanagan. Kasaritak ti gayyemko nga abogado. Ta isu ti mangtulong kenka. Dismiss ti kasom, Marlon Sanchez. Gapu ta awan met ti naiparangda nga ebidensia kenka. Diak la impagarup a sika gayam ti gayyem ni uncle-ko nga abogado a nagpatulonganna. Maysaka gayamen nga attorney, Attorney Elsa. Elsa lattan, Marlon. Diak kayat ti pormal la unay. Ay na, diak met impagarup a sika gayam ti ibagbagana a kaanakanna a naipasubo iti maysa a gulo. Wen, Elsa, inrubonak dagiti gagayyemko a nagtaltalkak iti kasta unay. Sapay koma ta pagadalam daytoy a napasamak iti biagmo, Marlon. Agbalbaliwkan tapno agtalna metten ti biagmo. Wen, Elsa. Dakkel ti napidutko nga adal iti daytoy a kapadasak. Ket ulitek manen ti agyaman kenka, Elsa. Inaramidko laeng ti trabahok. Ken gapu ta aggayyemkami metten ken ni Uncle Armando. Gapu ta kasla isun ti tatangko. Ken maysa, adda met nagkakaduaantayo, uray kaskasano. Aggagayyemtayo latta, isu nga agtitinnulongtayo. Awanen ti ammok nga ibaga. No di, agyamanak, Elsa. Awan aniamanna, Marlon. Ket ala a, ta ngay nalpasen ti saritaantayo, umunaakon. Ta agur-uray ti asawak ken ti anakko. No kasta, addan asawa ken anakmo? Wen, Marlon. Addan asawak ken adda metten ti maysa nga anakko. Isu a sika, agbalbaliwkan ken mangbukelka metten iti bukodmo a pamilia. Nalaus ti bainko ken ni Elsa, Nanang. Uray siak ngarud, anakko. Kitaem man ti pasamak. Kaayan-ayatmo idi a kanayonmo nga apaen, ngem isu met gayam ti mangtulong kenka. Wen ngarud, Nanang. Ket sapay koma ta agbalbaliwkan, Marlon. Pangngaasim, dayta laeng ti kiddawek kenka, anakko. Wen, Nanang. Agbalbaliwakon. Ket maysa ti naadawko nga adal iti daytoy a pasamak iti biagko. Rumbeng gayam nga ammota ti dumngeg iti pammagbaga. Dumngeg iti pammagbaga, ta dayta ti makatulong tapno mailiklik iti sulisog a dumteng iti biag. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.